Mahādhammasamādānasuttaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yebhuyyena bhikkhave sattā evaṃkamā evañchandā evaṃadhipāyā aho vata aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā parihareyyuṃ, iṭṭhā kantamanāpā dhammā abhivaḍḍheyyoति. Tesaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃkamānaṃ evañchandānaṃ evaṃadhipāyānaṃ aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā abhivaḍḍhanti, iṭṭhā kantamanāpā dhammā pariharanti. Tatra tumhe bhikkhave kaṃ hetuṃ pasīdāti. Bhagavaṃ mūlakā no bhante dhammā, bhagavaṃ nittikā, bhagavaṃ paṭisaraṇā. Sādhu vata bhante, bhagavantaññeva paṭibhātu, etassa bhāsitassa attho bhagavato sutvā bhikkhū dhāressantīti. Tena hi bhikkhave suṇātha, sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Idha bhikkhave assutavā puthujjano ariyānaṃ adāsāvi ariyadhammassa akovido ariyadhamme avinito. Sappurisānaṃ adāsāvi sappurisadhammassa akovido sappurisadhamme avinito. Sevitabbe dhamme na jānāti, asevitabbe dhamme na jānāti, bhāsitabbe dhamme na jānāti, abhāsitabbe dhamme na jānāti. So sevitabbe dhamme ajānanto, asevitabbe dhamme ajānanto, bhāsitabbe dhamme ajānanto, abhāsitabbe dhamme ajānanto, asevitabbe dhamme sevati, sevitabbe dhamme na sevati, abhāsitabbe dhamme bhāsati, bhāsitabbe dhamme na bhāsati. Tassa asevitabbe dhamme sevato, sevitabbe dhamme asevato, abhāsitabbe dhamme bhāsato, bhāsitabbe dhamme abhāsato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā abhivaḍḍhanti, iṭṭhā kantamanāpā dhammā pariharanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ avedasū no. Sutvā ca kho bhikkhave ariyasāvako ariyānaṃ adāsāvi ariyadhammassa kovido ariyadhamme suvinito. Sappurisānaṃ adāsāvi sappurisadhammassa kovido sappurisadhamme suvinito. Sevitabbe dhamme jānāti, asevitabbe dhamme jānāti, bhāsitabbe dhamme jānāti, abhāsitabbe dhamme jānāti. So sevitabbe dhamme jānanto, asevitabbe dhamme jānanto, bhāsitabbe dhamme jānanto, abhāsitabbe dhamme jānanto, asevitabbe dhamme na sevati, sevitabbe dhamme sevati, abhāsitabbe dhamme na bhāsati, bhāsitabbe dhamme bhāsati. Tassa asevitabbe dhamme asevato, sevitabbe dhamme sevato, abhāsitabbe dhamme abhāsato, bhāsitabbe dhamme bhāsato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā pariharanti, iṭṭhā kantamanāpā dhammā abhivaḍḍhanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ vedasū no. Cattārimāni bhikkhave dhammasamādānāni. Katamāni cattāri? Atthi bhikkhave dhammasamādānaṃ, paccuppannadukkhaṃ ceva āyatañca dukkhavipākaṃ. Atthi bhikkhave dhammasamādānaṃ, paccuppannasukhaṃ āyataṃ dukkhavipākaṃ. Atthi bhikkhave dhammasamādaнаṃ, paccuppannaṃ dukkhaṃ āyatiṃ sukhāvipākaṃ. Atthi bhikkhave dhammasamādaнаṃ, paccuppannaṃ sukhañceva āyatiñca sukhāvipākaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ dukkhañceva āyatiñca dukkhāvipākaṃ, taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ na pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ dukkhañceva āyatiñca dukkhāvipākanti. Taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ appajānanto, taṃ sevati, taṃ na parivujjeti. Tattha taṃ sevato, taṃ aparivujjayato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā abhivaḍḍhanti, iṭṭhā kantā manāpā dhammā parihāyanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ avidasuno. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ sukhaṃ āyatiṃ dukkhāvipākaṃ, taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ na pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ sukhaṃ āyatiṃ dukkhāvipākanti. Taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ appajānanto, taṃ sevati, taṃ na parivujjeti. Tattha taṃ sevato, taṃ aparivujjayato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā abhivaḍḍhanti, iṭṭhā kantā manāpā dhammā parihāyanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ avidasuno. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ dukkhaṃ āyatiṃ sukhāvipākaṃ, taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ na pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ dukkhaṃ āyatiṃ sukhāvipākanti. Taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ appajānanto, taṃ na sevati, taṃ parivujjeti. Tattha taṃ asevato, taṃ parivujjayato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā abhivaḍḍhanti, iṭṭhā kantā manāpā dhammā parihāyanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ avidasuno. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ sukhañceva āyatiñca sukhāvipākaṃ, taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ na pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ sukhañceva āyatiñca sukhāvipākanti. Taṃ avidvā avijjāgato yathābhūtaṃ appajānanto, taṃ na sevati, taṃ parivujjeti. Tattha taṃ asevato, taṃ parivujjayato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā abhivaḍḍhanti, iṭṭhā kantā manāpā dhammā parihāyanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ avidasuno. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ dukkhañceva āyatiñca dukkhāvipākaṃ, taṃ vidvā avijjāgato yathābhūtaṃ pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ dukkhañceva āyatiñca dukkhāvipākanti. Taṃ vidvā avijjāgato yathābhūtaṃ pajānanto, taṃ na sevati, taṃ parivujjeti. Tattha taṃ asevato, taṃ parivujjayato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā parihāyanti, iṭṭhā kantā manāpā dhammā abhivaḍḍhanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ vidasuno. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ sukhaṃ āyatiṃ dukkhāvipākaṃ, taṃ vidvā avijjāgato yathābhūtaṃ pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādanaṃ, paccuppannaṃ sukhaṃ āyatiṃ dukkhāvipākanti. Taṃ vidvā avijjāgato yathābhūtaṃ pajānanto, taṃ na sevati, taṃ parivujjeti. Tattha taṃ asevato, taṃ parivujjayato, aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā parihāyanti, iṭṭhā kantā manāpā dhammā abhivaḍḍhanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ vidasuno. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaṃ āyatiṃ sukhāvipākaṃ, taṃ vidvā vijjāgato yathābhūtaṃ pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaṃ āyatiṃ sukhāvipākanti. Taṃ vidvā vijjāgato yathābhūtaṃ pajānanto taṃ sevati, taṃ na parivujjati. Tattha taṃ sevato taṃ apparivujjayato aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā parihāyanti. Iṭṭhā kantā manāpā dhammā abhivaḍḍhanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ viddhasu no. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammasamādhānaṃ paccuppannasukhañceva āyatiñca sukhāvipākaṃ, taṃ vidvā vijjāgato yathābhūtaṃ pajānāti. Idaṃ kho dhammasamādhānaṃ paccuppannasukhañceva āyatiñca sukhāvipākanti. Taṃ vidvā vijjāgato yathābhūtaṃ pajānanto taṃ sevati, taṃ na parivujjati. Tattha taṃ sevato taṃ apparivujjayato aniṭṭhā akantā amanāpā dhammā parihāyanti. Iṭṭhā kantā manāpā dhammā abhivaḍḍhanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hetaṃ bhikkhave hoti, yathā taṃ viddhasu no. Katamañca bhikkhave dhammasamādhānaṃ paccuppannadukhañceva āyatiñca dukkhāvipākaṃ? Idha bhikkhave ekaso sahāpi dukkhena sahāpi domanassena pāṇātipātī hoti. Pāṇātipātapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena adinnādāyī hoti. Adinnādānapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena kāmesu micchācārī hoti. Kāmesu micchācārapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena musāvādī hoti. Musāvādapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena pisūnāvāso hoti. Pisūnāvāsapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena pharusavāso hoti. Pharusavāsapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena samphappalāpī hoti. Samphappalāpapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena abhijjhālu hoti. Abhijjhāpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena byāpannacitto hoti. Byāpādapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi dukkhena sahāpi domanassena micchādiṭṭhi hoti. Micchādiṭṭhipaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. So kāyassa bhedaṃ paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Idaṃ vuccati bhikkhave dhammasamādhānaṃ paccuppannadukhañceva āyatiñca dukkhāvipākaṃ. Katamañca bhikkhave dhammasamādhānaṃ paccuppannasukhaṃ āyatiṃ dukkhāvipākaṃ? Idha bhikkhave ekaso sahāpi sukhena sahāpi domanassena pāṇātipātī hoti. Pāṇātipātapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi sukhena sahāpi domanassena adinnādāyī hoti. Adinnādānapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi sukhena sahāpi domanassena kāmesu micchācārī hoti. Kāmesu micchācārapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi sukhena sahāpi domanassena musāvādī hoti. Musāvādapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sahāpi sukhena sahāpi domanassena pisūnāvāso hoti. Pisūnāvāsapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena phāsuvāso hoti. Phāsuvāsapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena samphappalāpī hoti. Samphappalāpapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena byāpannacitto hoti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena abhijjhālu hoti. Abhijjhāpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena byāpannacitto hoti. Byāpādapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena micchādiṭṭhi hoti. Micchādiṭṭhipaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tho kāyassa verā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaṃ āyatiṃ dukkhavipākaṃ. Katamañca, bhikkhave, dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaṃ āyatiṃ dukkhavipākaṃ? Idha, bhikkhave, ekaso tahāpi dukkhena tahāpi domanassena pāṇātipātāpaṭivirato hoti. Pāṇātipātāveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena adinnādānapaṭivirato hoti. Adinnādānaveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena kāmesumicchācārapaṭivirato hoti. Kāmesumicchācāraveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena musāvādapaṭivirato hoti. Musāvādaveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena pisūnāya vācāya paṭivirato hoti. Pisūnāya vācāya veramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena pharusāya vācāya paṭivirato hoti. Pharusāya vācāya veramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena samphappalāpapaṭivirato hoti. Samphappalāpaveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena anabhijjhālu hoti. Anabhijjhāpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena abyāpannacitto hoti. Abyāpādapaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena sammādiṭṭhi hoti. Sammādiṭṭhipaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tho kāyassa verā paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaṃ āyatiṃ sukhāvipākaṃ. Katamañca, bhikkhave, dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaceva āyatiṃ ca sukhāvipākaṃ? Idha, bhikkhave, ekaso tahāpi dukkhena tahāpi domanassena pāṇātipātāpaṭivirato hoti. Pāṇātipātāveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena adinnādānapaṭivirato hoti. Adinnādānaveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena kāmesumicchācārapaṭivirato hoti. Kāmesumicchācāraveramaṇīpaccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena musāvādā paṭivirato hoti. Musāvādā veramaṇī piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena pisūnāya vācāya paṭivirato hoti. Pisūnāya vācāya veramaṇī piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena pharusāya vācāya paṭivirato hoti. Pharusāya vācāya veramaṇī piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena samphappalāpā paṭivirato hoti. Samphappalāpā veramaṇī piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena anabhijjhālu hoti. Anabhijjhā piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena abyāpannacitto hoti. Abyāpādā piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Tahāpi dukkhena tahāpi domanassena sammādiṭṭhi hoti. Sammādiṭṭhi piccayā ca dukkhaṃ domanassaṃ paṭisaṃvedeti. Sokāyassa bhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dhammasamādhānaṃ. Paccuppannadukkhañceva āyatiñca dukkhavipākaṃ. Imāni kho, bhikkhave, cattāri dhammasamādhānāni. Te atthāpi, bhikkhave, ṭhitakālabhuvisena saṃsattho atha puriso āgaccheyya, jīvitukkāmo amaritukāmo sukhakāmā dukkhapaṭikūlo. Tamenaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Aṃ bho purisa, ayaṃ ṭhitakālabhuvisena saṃsattho, tasse ākaṅkhasi pi va, tassa te pivato ceva nisādissati, vaṇṇenapi gandhenapi rasenapi pivitvā ca pāṇaṃ maraṇaṃ vā nigacchati, maraṇamattaṃ vā dukkhanti. So taṃ appaṭisaṅkhāya piviya, nappaṭinisējeyya, tassa taṃ pivato ceva nissādeyya, vaṇṇenapi gandhenapi rasenapi pivitvā ca pāṇaṃ maraṇaṃ vā nigaccheyya, maraṇamattaṃ vā dukkhaṃ. Tathūpamāhaṃ, bhikkhave, imaṃ dhammasamādhānaṃ vadāmi. Yamidaṃ dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhañceva āyatiñca dukkhavipākaṃ. Te atthāpi, bhikkhave, āpanīyakaṃso vaṇṇasampanno gandhasampanno rasasampanno, so ca kho visena saṃsattho atha puriso āgaccheyya, jīvitukkāmo amaritukāmo sukhakāmā dukkhapaṭikūlo. Tamenaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Aṃ bho purisa, ayaṃ āpanīyakaṃso vaṇṇasampanno gandhasampanno rasasampanno, so ca kho visena saṃsattho, tasse ākaṅkhasi pi va, tassa te pivato hi kho sādissati, vaṇṇenapi gandhenapi rasenapi pivitvā ca pāṇaṃ maraṇaṃ vā nigacchati, maraṇamattaṃ vā dukkhanti. So taṃ appaṭisaṅkhāya piviya, nappaṭinisējeyya, tassa taṃ pivato hi kho sādeyya, vaṇṇenapi gandhenapi rasenapi pivitvā ca pāṇaṃ maraṇaṃ vā nigaccheyya, maraṇamattaṃ vā dukkhaṃ. Tathūpamāhaṃ, bhikkhave, imaṃ dhammasamādhānaṃ vadāmi. Yamidaṃ dhammasamādhānaṃ paccuppannadukkhaṃ āyatiṃ dukkhavipākaṃ. Te atthāpi, bhikkhave, putimuttaṃ nānābhesajjehi saṃsatthaṃ atha puriso āgaccheyya paṇḍukarogī. Tamenaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Aṃ bho purisa, idaṃ putimuttaṃ nānābhesajjehi saṃsatthaṃ, tasse ākaṅkhasi pi va, tassa te pivato hi kho nissādissati, vaṇṇenapi gandhenapi rasenapi pivitvā ca pāṇaṃ sukhī bhavissatīti. So taṃ paṭisaṅkhāya piviya, nappaṭinisējeyya, tassa taṃ pivato hi kho nissādeyya, vaṇṇenapi gandhenapi rasenapi piviṭā sappāṇasukhī atha. Tathūpamāhaṃ bhikkhave imaṃ dhammasamadānaṃ vadāmi. Yamidaṃ dhammasamadānaṃ paccuppannaṃ dukkhaṃ aññātiṃ dukkhavipākaṃ. Seyyathāpi bhikkhave dadhi ca madhu ca sappi ca phanītaṃ ca ekañca saṃsaṭṭhaṃ, atha puriso āgaccheyya lohitapakkhaṇḍiko, tamenaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Ambho purisa, idaṃ dadhi ca madhu ca sappi ca phanītaṃ ca ekañca saṃsaṭṭhaṃ, tasse ākaṅkhasi pi vā, tassa te pivato ceva sadessati, vaṇṇenāpi gandhenāpi rasenāpi, piviṭā sappāṇasukhī bhavissatīti. So taṃ paṭisaṅkhāya piviya na paṭinissajjeyya, tassa taṃ pivato ceva sadeyya, vaṇṇenāpi gandhenāpi rasenāpi, piviṭā sappāṇasukhī atha. Tathūpamāhaṃ bhikkhave imaṃ dhammasamadānaṃ vadāmi. Yamidaṃ dhammasamadānaṃ paccuppannaṃ dukkhañceva aññātiñca dukkhavipākaṃ. Seyyathāpi bhikkhave vassānaṃ pacchime māse saradasamaye, vinde vigatavalāhake deve ādicco nabhaṃ abbhusakamāno, sabbaṃ ākāsagataṃ tamagataṃ abhivihissa, bhāsate ca tappate ca virojate ca. Evameva kho bhikkhave yamidaṃ dhammasamadānaṃ paccuppannaṃ dukkhañceva aññātiñca dukkhavipākaṃ, tadaññe puthū samaṇabrāhmaṇaparappavāde abhivihissa, bhāsate ca tappate ca virojate cāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahādhammasamadānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကဲ မဟာဓမ္မ